Allora faccio un, due e tre prova Allora io faccio una prova prima Sì Però devi guardare qua Allora automaticamente effetto specchio Devi guardare la sala luce Però oh Silvia Oh Silvia No Oh Silvia Mi pare che ti ha avuto l'odore qui Oh Silvia Tu che entrerai da quelle corde malefiche Oh Silvia Oh Silvia Allora passiamo alla sfida ufficiale di Valerio Esposito Il nostro grande ibrido della Napoli Box Che sfida Silvia Pignani Una laziale che ha appena combattuto con la sua sparring partner Menaleggine Passo la parola a te Che vuoi lanciare la sfida poetica Oh Silvia Tu che entrerai No In quelle corde Di quanto più Vai dai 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 Tu che Entrerai nelle corde Tu che entrerai nelle corde Corde malefiche Corde malefiche Corde malefiche Allora qui c'è la sfida del nostro ibrido Alla Silvia Pignani di Roma Oh Silvia Tu che entrerai da quelle corde Non uscirai più Tu che entrerai da lì La giacchiattavo La giacchiattavo La giacchiattofe Lo stango Va bene Va bene